Сахаттан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 1921 сыллаахха ахсынньы аҕыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Иккис Баатара нэһилиэгэр Малдьаҕар аҕатын ууһугар Сыҥаһалаах диэн кыракый бүтэй алааска күн сирин көрбүтэ. Сүөдэр оҕо эрдэҕиттэн былыргы үһүйээннэртэн, остуоруйалартан саҕалаан олоххо олоро сылдьыбыт үтүө дьон туһунан элбэҕи истибит буолан, киэҥ-холку майгылаах, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, сүрдээх көрсүө, сэмэй, сылбырҕа, бэйэтин кыанар оҕо эбит. 1935 сыллаахха оскуолаҕа үөрэнэ киирбит. Сүөдэр оскуолаҕа үөрэнэ киириитин биир дойдулааҕа Гаврил Колесов «Саллаат санаата» диэн документальнай сэһэнигэр олус итэҕэтиилээхтик суруйар. Сүүнэ улахан ыыс араҕас дьиэ наһаа киэҥ түннүктэринэн дьэргэйэн көстүбүтэ, кылабачыгас паартаҕа олорон сырдыкка, үөрэххэ тардыһар дьолломмутум диэн. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр араас түгэннэргэ түбэһэн олоххо эриллэр, мускуллар. Тэтэрээттэри көрдөрөллөрүнэн үөрэххэ кыһаллан үөрэммит сэмэй үөрэнээччи сөбүлүүр предметтэрэ саха тыла, математика, история эбиттэр. Кинигэ «Билии төрүтэ» диэн Федя Попов 16 саастааҕар блокнокка суруйууларыттан кини билиигэ-көрүүгэ тардыһан, элбэҕи ааҕарын, дьарыктанарын, кэрэҕэ-сырдыкка дьулуспутун итэҕэтиилээх туоһулара. Саастыылаахтарын кытта үөрэнэ, сайда сылдьан доруобуйата мөлтөөн оскуолаттан тохтуур. Уонна сотору кэминэн хонуу биригэдьииринэн ликбез учууталынан, нэһилиэк сэбиэтин агитаторынан үлэлээн Иккис Баатара нэһилиэгин күөн туттар ыччата буолбута. Федор Кузьмич Попов 1942 сыллаахха бэс ыйын сүрбүт түөрт күнүгэр Советскай Армия кэккэтигэр ыҥырыллар бэбиэскэни тутар. Кини Ийэ дойдутун өстөөхтөртөн быыһыыр күүстээх санааны ылынан, бэйэтэ тылланан, баҕа өттүнэн бар дьонун, ийэтин алгыһын ылан сэриигэ аттанар. Сүдү киһи буолар суола-ииһэ бэлиэтэ хайдах эрэ бу да түгэҥҥэ кэскиллээх түгэн буолан бар дьонун өйүгэр-санаатыгар иҥмит. Холобур, атыыр тириитэ сайылыкка атаарыы, бэлиэ остуолба туруоруута, ийэ алгыһа, байанай тосхойуута, Куома оҕонньор билгэтэ, балта Дуня Майаҕа диэри атаарыыта. 1943 сыл иккис аҥарыгар фроҥҥа тиийэр хотугулуу-арҕаа Украинаны босхолообут Киин фронт 61 армиятын 81 дивизиятын Суворов орденнаах 467 полкатын батальоннара Днепр өрүс илин үрдэлигэр тураллара. Любич диэн дэриэбинэни босхолоон Днепр өрүһү туораан Белоруссия сиригэр тахсыахтаахтара. Кини манна үһүс стрелковай рота стрелогунан сулууспалаабыта. 1943 сыл алтынньы үс күнүгэр бастакылартан биирдэстэринэн ууга ыстанан киирэн Днепр уҥа биэрэгэр туораабыта. Федор Попов 1943 сыллаахха алтынньы уон күнүгэр охсуһуу толоонугар охтон Гомельскай уобалас Глушец сэлиэнньэтигэр көмүллүбүт. 1944 сыллаахха Тохсунньу 15 күнүгэр СССР Верховнай Советын Президиумун ыйааҕынан Советскай Союз Геройун аата иҥэриллэр. Саха Ньургун уола Сүөдэр Попов сахатын сирин, төрөөбүт норуотун үрдүк эрэлин чиэстээхтик толорбута. Кини сырдык аата билигин даҕаны олоҕу айсар, бар дьонун сүрэҕэр мэлдьи тыыннаах. Саха норуотун чулуу уолунан киэн туттуута үйэлэргэ умнуллуо суоҕа, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэриэстэнэ туруоҕа.